Solo. ¡Pásala! ¡Bien, Santiago! ¡Chulada! ¡Pásala! No, pues que ya venía, yo pensé que ya venía así. Pensé que ya venía. ¡Santi! Agárrala. ¡Fuerte! $15 nada más. Échalo ahí al bote, Merguez, por favor. Sí. Eric, no te regales. Claro, es tuya, es tuya. Profe, ¿dónde crees? ¡Regrésala, Emiliano! Es tuyo, ¿eh? Es tuyo. Van atrás, atento. Corre, corre. Apóyalo, apóyalo.
paso. Ven, Axel, ven adelante. Adrián, lo mandas a tu posición, pero echas a uno atrás. ¿No es que va a salir Alexia o qué? ¿Adelante o atrás? Dóblate ese short. Bien. Corre, flaco. ¡Llevas a flaco! ¡Ya, flaco! No, perdón. ¿Y a Hugo lo vas a mandar?
Dale, Santi. Kyle, Axel. Kyle, Axel, Kyle. ¡Regresa! Más banda. El Axel, cielo. Quede más atrás, Luis, porque si no se les va. Si ya le ganaste en una ventaja, al contrario, ¿cuál es la intención de regresarte a buscarlo en lugar de hacer tu diagonal a la portería? Dale, Luis. Ah, va. ¡Chócalo, chócalo! ¡Rápido! ¡Rápido, avanza! Axel, Axel. Vas, Axel. Háblense. Vas, ¡Síguelo, Axel. Axel! ¡Síguelo, Axel! ¡Corre, Axel, corre, Geo! Kyle, Kyle. Nada, nada. Síguelo, no te ha marcado nada. ¡No ha pitado! ¡Sígueme! ¡Oye, balonazo! ¡Sácale a la ¡Ricardo! Bien, Richard. Bien, hijo. Muy chingas, van a jugar al juego. Pero 3
¡Tú a lo tuyo! Exacto. ¡Dale, Axel! Prolonga. Corre. Bien, Hugo, bien, hijo. Voy a subir. A ver, así. Se puede por arriba. Pégale, Arturo, pégale. Toma. ¡Bótate, Arturo! ¡Bótate tu coche! Arturo, lo están marcando adelante de él. Tienes que marcarlo atrás para que Adrián se sobre. ¡Hugo!